1.1. krećem ja snimat, pa ću koliko za početak snimam mobitelom, pa ću vidjeti poslije kak i šta, kod kameru neku ovo. Evo, sretna nova godina za početak. Ja sam Denis Kipšić, takozvani Kipšić grill. Kak je prošlo kod vas? Jučer ste slavili, niste, šta ste pekli, jeste, niste, evo. Ja sam već, mi smo legli u 4, već sam bio i u firmi, sad idemo sve raskloniti, idem po kolegu, pa onda dalje. Mi smo jučer prvo startali, prvo smo pekli par pilića, to jest 3 nije par, nema veze. Onda smo stejkove, kad smo malo ugladnili opet pekli. Onda poslije toga smo imali jednu metarsku platu sa salamama, mesom i ovo, da smo to, pola smo je uspjeli pojesti. Tako da, bilo je dobro. Kak je prošlo kod vas ovo, pišite, čućemo se ako ovo krene, nastavit ću snimat, ako ne, iću samo oni šorci i dobro. Jer više mi se ne da ni te šorce snimat, da nema ništa duže. Ako bude dobro ići je duže, tako da čujemo se danas toku dana. Ćao. Ljudi, morao sam ipak nazad do firme. Imam neki problem, ali ne veze, riješit će se to brzo. Onda poslije toga imamo mi nagbašaft ovdje, to se svi komšije skupe i onda se malo grila, to je roštilja i ko je pio, popije, ko može. Meni će biti teško, jer jučer je bilo teško. To jest jutros je bilo teško, danas možda 2, 3, 4 i to je to. Danas planiram kući doći spavat i to je to za danas. Tako da. Još nešto moram reći, jučer je sve bilo dobro do 3 ujutro, pola 4 i onda kako smo bili vani kamin je gorio, ali doslovno točno. Ispod grede se uvukla vatra i krenuo goriti, ona je bila kao neka sa dvije strane ploča i s ovim onak smrdi i izlazi dim uda, vode poslije, da sam morao rastaviti te sve ploče, skroz povuklo gore. Da smo otišli spavati, izgorio bi cijeli kamen. Da, bilo je zezno ovako poslije sliku staviti kako sad izgleda kamen. Tako da, dobro je krenula ova godina. Morao sam raditi 4 ujutro, nema šta. Evo kako izgleda kamen. Ispod je ušla vatra, ovdje gore i ovdje su bile ove ploče. Ispod je puc i na te ploče krenule goriti, krenulo se skroz gor dizat. Tako da, jučer je bilo rastavljanje.